Thank you, Jesus. Ia, tolu sulmaliva minute te ele tula sfulu. Ile le fo ivaenga o le tae au. Malu tae au whalenganga moli atu mo oi lau mota malu lawa. Ia e whano file mo e fo i tau singa o le nei tae au. O folo fatu ma whatalo fatu lau porokalame le tau tua ma lau nanga le tātou Global Kingdom TV channel le fo i tae au fou. Nei tae au mātango fie ua whaopopo e le toa lo tau soifua ma sok nei ola. Ia a wal tātou savalinga ma le tātou folaunga. Pi ia le tua whawhelo i atu ma o folo fatu. Ia maulunga si o tātou watu no pele o Samoa. O lo whawhongfonga ma mai mua mai so se tuli manu le nei lo langi. Fia lava se mea lo e mai moa whawhonga mai ai lungo le tātou misiona ma le tātou o nanga whaiwhai pēr mo oi. Whawhelo i atu, whātou lima atu, whātalo whātou lau polokalame o le maluta au whalenganga. Ia te oe ile nei fo i tae au fou. Whamalo atu leu seu i tute mawhaiva, ia i lato uma leo ua mapu mai fo i wei ainga waitau mafon le tae au, ia leo na usu tae au vi ia le li, malo le wha malo losi, malo fo i le ono sai, ia wa ale usu, ia ele fo i se manuia e maua. Malo le soifua maua, malo le lange mama, ia tātou le oli lava i le li, amen. Malo le whaamalosi le nei aso, leu tātou iai le aso lulu le nei, o le nei foi vai aso whale nei o Februari, o le tausanga luafe lusu ma le ono, ia leu tātou waulia mai le alofa ma le anga le lei o le tua, ia vi ia le tua le nei tai au, leu tātou iai, ia i le whawawino le tātou pōkalame, mole atu le whawataitele sunga le whawhiakainga whiu walesi, mo le tātou pōkalame tutu lima le afi le tae au ana le la, ma tautia le upo le tua o laulawina mo o i le tae au, ma le tae au, ia wā le tātou ngā luenga o le tātou ngā lulu ei, mole atu le whamalo ma le whawataitele, ia i le tina tatalo, ia anatongia mai Amerika Samoa, ia e pei ona iai tātou polokalame fe au o le satauru, ia e pei ona awina mai fo i nei tae au leo i lona ulu ai taimi. Ia vi ia le li, ma lo fo i le tāpena, ma lo le saili, ia ma lo fo i le au auna i le toa ma lo le finangalo, matango fie fe au whaaleanganga, tau moli atu mo o ilo maota mo lau lawa, fai fo i o lea te mapo mai ngā luenga, ia whaalongo le leile upo le tua, ta office mea le lei ma whaaso atu i ainga o alo ma whanau e maiseo i kalisia ia o le tūpulanga lalo wa o si o tātou atu no pele o Samoa ia vi ia le li ma lo au auna ma lo tautua ma lo le onu sai o tautu te mo tau whaiva ia vi ia le li le lava se mea e whaingata i le tua, le ise me whaingata i tangata whātua ma whalangolango i le li. O le tua na te au mai le malosi a te i tātou. O le atua fōi na te whaasoa mai, ana whaamanuianga mo i tātou. Lewa e sapa i tali ai, lewa e ta mau a ingai, i lea lofa o le tātou tāpa au sili langi. Se atu tātou whaamalo ma tātou whaatalofa, ia i Wo mapaanga le tātou Global Kingdom TV o lo tātou whai paanga i sunga le whawhiangainga Paulo Mikaele mai se fōi o le tautua ma launanga le tātou TV sfulu i Samoa po le tātou RC TV ia ma lo le soifua manuia ma lo fōi whawhtai le ngā lulue whawhtai fōi te talo mai le tātou misiona ma le aunanga lea watoi a matalia atu fōi le nei tausanga luafe lusu ma le ono ia whaamanuia tele le atua i le whenga iai ma fuafuanga o le nei fo i tausanga maise o le whiau ma le ngā luenga o lo tau ngā lurua ei whaamanuia tele le atua whawhelo e atu fōi i au auna le atua o ministry taitasi o i kalesia e fia ia o tātou kampania tātou tama whanau ia o lo langolango ina le misiona wa le momoli ina o le tala le lei tulu inga nilo langi ma lo whaftai, ma lo fōi au auna, ma lo le lofa i le tua ma lo finangalu, e le se mea whaalea o ngalo tau tauti ngā i le li ma lona finangalu. Le ase ipu vai wa asu, le ase ngaluenga wa e tautua i le li ma lona finangalu, o le tatalo le au whaingaluenga e maiso le tātou pulenga, ia matua i whaamanuia le tua,
yo tau whaiwa le nei tau sanga le ngata i tonu a inga tau tua ino nuu mai kalesia ai sili le fina ngalo le tua wala wina ai o tau ia whawhela ia tufo i le nei tae au i le tātou a ingo le tala le lei a ingo le whatutua ia o mai moa ma whafonga mai fo i so staffa nei ke lope whaamanuia tele le tua ia te o tau ia mai se nisi o tātou a inga o tapo i mai lungo o tātou YouTube live ia mai se fo i o tātou jano i lungo le YouTube ia tele o taimi e ngalo o tau ai le o ela le sila le tua ia te o tau molo tau taimi whaavano ina ia matua i whaamanuia le tua ia te o tau mo tau a inga whamalo ma whatalofa atu fo i le tae au i au na malava le au whainga luenga tofia le tua whioi o le tala le lei i au whalupenga ia o lo tau olo ia mo tau pangatia i le fola ina o le tala le lei vi ia le tua whaftai le lii i lona alofa mo lona anga le lei ia o lo mawalunga pea lan wha malolonga ia te tau a wale whianga iai ma le lafu ma moe ia mai se foi o le fe au o le tala le lei i lea fata fai taulanga ma lea fata fai taulanga ia iai foi le anga le lei o le tua i faiwa le nei vai aso ma lo fa tai le tap wai ma lo le fa no manu i le li ia wale whianga iai o tama whanau o si o tātou watunu tama whanau o ainga tama whanau e kalesia ia wale tautua ina si o tātou watunu e le ngata i le tala le lei ia mai se o le au natu i tangata malo whaftai whapito ngafa se whamalo mas whaftai tele ia ono tātou ainga whatotua le tino ke wiso ia o loo mafutaina tātou polkalame i lea taimi ma lea taimi i lea aso ma lea aso ia i lava le tali tonunga ia e tofu lava i tātou ma le whaiva o le tiute o le matawhai ioi o le pito la au ia i le aso ma le aso ai mai so le whenga iai ma le whato ainga tausi a o lo whaava noa pēa lo tau taimi ono lo tau oli le lii mo lo tau whianga lala e whaalongolongo le athionga le tua a o tātou maua le awa noa se atula ia o tātou whata alofa nei tae au whawhelo ai atu tātou ainga mai mo mai lunga o penga te whailangi ia se i toe whaawa ai atu la o telefoni po i le aua mafuta mai. Ia whawhela ai atu nei tae au i le whaletua po le tina ia wau pipi lita pali i manulua ma lo le soifua manuia whaaftai fo i le pale mai lungo le tātou nanga le nei fo i tae au whaamanuia tele le tua le whenga iai mga luenga. Whawhela ai atu fo i le tātou au nanga po le tātou station mai Palmerston North i le tofine ia Nancy Wolf anga le lei anga alofa mafuta mai fo i le lei tae au whaaftai au auna i le tua malona fina ngano malo fo i le ngalo lue vi ia le tua whawhela atu fo i le lei tae au i le uso au auna au kuso Yosua ia malo whaaftai le pale mai lungo le tātou nanga whaamanuia tele le tua tusa o lo mafuta mai se le upo le tua mo i tātou le nei aso whawhela atu fo i sunga le whawhengainga po le auna le tua to le pai mui whaftai tele le mafuta mai ma le tātou au nanga Body of Christ whaamanuia tele le tua. Ia whawhela atu fo i le uso au auna ia fits le tau le mana ia po sunga fo i whawhengainga ua pale mai lungo le tātou au nanga ia maloso i fo manuia le fo i tai au fau e le manatu ia o lo o maulunga pēr whaamalolonga le tua i lau sunga le whawhengainga ia manuia fo i fuafuanga whai o le nei aso. Ia mai se fo i o le usa au auna JT le moa mafuta mai fo i le tae au ia whaftai fo i le ngai mai lungo tātou polkalame whaamanuia tele le tua lau sunga tautai o le ala ia wala saunga le mo si o tātou atunu. Ia whawhelo ia tufo i le usa au auna sunga le whaia aunga ia ulale na futo ulale ma futoa ia sunema ia mafuta mai fo i lau pele Wellingtone ia po taitai o tātou soa tau mo ke wiso ia lewa mafuta mai whaamanuia tele le tua manuia fo i tāpenanga manuia fo i le sauniuninga wale amataina o le tautua ma le unanga tātou soa tau mo ke wiso
ia i le aso sao luma na inei ia maise ia o le au tau o le awuso le tala le lei momoli tele atu alo faanga mo le tatou soa tau mo ke riso. Hallelujah. Yo. Ia o tatou maluta e o whalenganga vai sau vai bebela sau ti po sau kofe po sau le alava se vai bebela wa masani ia ta pena i tatou o wal tatou maluta e o whalenganga ia po sau toast le wa ala fai mai foi nisio tatou ainga fia ngai foi matau singo ni tau ia le foi wa ngai atu tatou maluta e o whalenganga ia moli atu mo oe hala tau tua ma launanga tatou Global Kingdom TV whaamanuia tele le tua mai al tatou whatunga lea ia on tatou se atu foi le lesi vaenga le tatou Polokalame. Hallelujah, hallelujah. I ele tua. Hallelujah. Whawhela ia tūle au auna le tua sunga le apostolo misa ia mafuta mai fo nei tai au ma lole soifua ia au ni ngalo ia toe tale tu le fitu le fiafiana nei o le tatou uluai Polokalame ia al tatou la ai al tupu tapenaina i le sunga le apostolo ma sunga le whawhengainga taisia ia i le fiafiana nei ia wa le tautua mo oi Samoa. Ia whawhela tua i leita au leu sau auna 𝚟𝚑𝚘𝚡 Brown Miliamu ia ma tatou nanga i Samoa whaamalu si au ma le whaasoa manuia. Hallelujah. Amen. Ia ia le tua nei tai au. Aftai le lofa malanga le o le tua mfai foi on tatou toi whelai. Ia manisi foi o tatou ainga lewa pale mai lungo le tatou unanga. Ia ma lo le soifo maua ma le langi mama. Ia le tautonunga. Ia o le tatou wanga i lo le tatou whaasoa. Tatou sa vali malie. Ia e tautua na sau vai vevela. Sau ti po sau kofe. Ia po sau koko Samoa foi pe fai o tau mafa sau koko Samoa. Ameni.
ia wā le tātou malu tae au whaaleanganga le tae au. O le tātou tuswai tau naua e sila mai lungo le tātou porkalame, o le Isaia lom ta upo e 5 au lono fai upo e wha, ia e whaangata mai le fai upo e iwa. O i nā leo le a ngai atu ai le tātou whaasoa le tae au. Whaatai foi le tua o no le whaamanatu mo tātou pe o na tuina atu le au fo ia maise o se au tu e taula ia il tātou whaasoa ma le tātou sila whainga le tae au. O lalo lava e sa ili ai malo. E leon tātou whaitawina le upo le tua. Ion tātou whaasoa lea mo tātou tala noa i le anga le lei mai fo i o le tua ia te tātou le tae au. I le whai upo e wha le Isaia lom tau po 5 ua foa i mai a tau e le li i le atua le laulau whaiva o e wa o awina. Ina ia o i loa na wha mawhanawhana i se upo i le ua ti ngā. Na te whangua o i lea tae au ma lea tae au. Na te whangua o talinga. Ina ia o whaalongolongo i pei o e wa o awina. Ua toina le pui o talinga e le li i le tua. Au te le i finau vali. O te le fo i atu lava. Na au tuina atu lo tua i e sasa mai. Mo wala fau i e futi. Le ava. O te le i ufi fo i o mata i le maa marwheanu. A o le li i le tua e fesoasoani mai o ia i a te au. O le mea lea o te le mai, o le mea lea ua o whaia o mata i a pei o le papa ala, ua o ilo fo'i e le wha mai na au. O lo ua lata mai le na te tau wa mi o tonuina au, o ai ea se fi nau ma au, se i mātutu whaatasi, o ai se fi nau mai, ia wha lata mai o ia i a te au. Whautau le li i le atua, na te whesoasoani mai a te au. O ai ea se na te whaasalaina mai. Whauta e pala i lato umma e pei o le ofu. E aina i le monga. Ia whamanuia mai le atua. Ala i lau whaafonga i fo i le tae au i le upua le atua. Whaitau wina mo tātou. E maise o se autu ua wholasia mo tātou e le nganga pa ia. Ia tātou te whaasoa i le tae au. O lalo lava e sa ili ai malo. Ai whape whion tātou sa ili malo. E whape whion tātou sa ili le fina ngano le tua. A o le tatalo lea le perfecta o Isaia na ia tusi ma wha manatu i lona loto, ma tuina i lona nganga. Ua foa i mai e le tua le li o Yehova i a te ia, le laulau whaiva o e wa o awina. A o tātou sa vali le tātou sa folau nei tau sanga, sa mo le atunu pele. I le whetuleni mai, ma le whetaomi mai o mea o loo tātou wa ai ai, mo tātou whaalongolongo i ai. Mai leo le whaamanosi au, mai whaala i au o le malutai au whaaleanganga mo oi. O lalo lava, e sa ili ai malo. A o le tatalo lea le perfecta na ia wala au atua i le atua. Ina ia foa i mai a te ia, se laulau whaiva e pei o le tangata wa o awina. Ameni, o le ale winga o le loto le auna le atua, po o le perfecta le atua, na ia tangi ma wala au atua i le atua, ina ia foa i mai a te ia, se laulau whaiva e pei o e wa o awina. O le vaenga mua e peon tātou whaitau wina tae au nei. Whai mai le tala al perfecta, le atua, au mai a te au, foa i mai a te au, le laulau whaiva o e wa o awina.
Waenga mua ina ia o i loa o na whaamawhana tuai i se upu i le ua tinga ina. Ameni. O le sini ma le whaamoe o le nau ta inga ma le mana onga tō pito nei le loto o le perfecta. Fo ai mai le atua, fo ai mai le lau whaiva o e wa o ina. Ina ia o i loa na whaamawhana i se upu i le ua tinga ina. Ina ia o i loa na whesosani atu i le ua mawhatia. Ina ia o i loa o na apa atu i le ua mana o mia le whesosani. Ameni. Le anga o le misiona ma le tala inga o le au nanga o lo tato iai. E lo i tau wa so uma. O tofotofonga so uma. Lea la fai mai le tala al perfecta o Isaia. Lea tua o oe o le na te whangua mai au i lea tae au ma lea tae au. O le na te whangua i o talinga. Ina ia o whaalongolongo e pei o e wa o au ina. Amen. Vi ia lea tua. E se la ma le tā ua o lou wala au i lea tua. O lou tangi atu i lea tua. O lou whaatonga atu i lea tua. Mai o le atu i lea tua e te le itu ua lou mota ma lou lawa i lea tae au ma lea tae au. Ina ia fōa i mai e lea tua le lau whaiva o e wa o au ina. Ameni. Ma au mai e lea tua lea. Le wha manatu. Mo i tātou i lea tae au ma lea tae au. E na te au maia le whangua i o tātou talinga. Ina ia o tātou whaalolongo. Mo tātou whaalongolongo e pei o e wa o ina le lei. Amen. O lalo lava e sa ili ai malo. Amen. Te le malama po le ale mea nai te lua whaafea ngai le taimini nei. O te le malama po le ale mea nai te go through al taimini nei. O te le iloa po le ale tūlanga nei ei oi malou a inga. O te le malama po le ale mea nai a ngai atu ia te oi. Ma e whaalongolongo ai, ma e wawa ai, ma toina atu e tangata ia te oi. A ole mana onga lea perfecta. La lea tua, fo ai mai a te au le lau whaiva o e wa o ina. Amene. Ina ia o i loa o na whaamawhana atu i se upu i leo o tinga ina. Amene. Mai leo le tala al tamaloa. Pi ia leli. Ina ia mawhai le atua o na tō ina le pui o talinga. E oi, Yehova, le atua o sa pauta. Ina ia aua ne ia o fina wali. Amene. Vi ia le li. Ina ia whaapei au o le tangata o ke wiso wa uma na ia whata oto le ala fua. Mo i mātou te sava wali ai. O ia na ia tuina atu lo na tua e whai masasa. Amene. O le na ia tuina atu lo na la whau ia te la tau mo la tau futi lo na awa. Amene. Leo wha manatu mai le perfecta o Isaia. Mo i tātou tai au le. Amene. O le atoanga ma le ata atoa o le tātou savalinga ma le tātou fōlaunga. E maise o le taua o lo tātou tauina. Ia tātou manatua puapua ngā o le lii whaola. Ia tātou manatua le misiona Yesu Keriso. Amene. Le whai meritala Isaia o te le ufi fo'i o umata i le mā male wheanu. Amene. O le ua tupu e tangata o Isaia o ia i tūlanga a ao o Yesu Keriso. Amene. Male wha manatu na au mai le tua le tangata o Isaia a o Yehova loa li o ia lava le nana whesoasoa ni mai a tea. Amene. Mai lo tala tamalo o le mea leo te le mai. O le mea leo o whaia ia o mata ia pei o le papa ala. Amene. Vi ia le atua. Nisi taimi e whasia pe upo le tunu. E whasia le ngata o pula o na mata. Te leo taimi
e matua leanga mea ti apolo e fai a te tātou. Amene. A fe belfa manato Isaia mu tātou tai au ni. O le mea le wa o fai ai o mata ia pei o le papa ala. Le ale me te vaai ai te vaai le vaai o ke miso. O le ale me te whaalongo ai te whaalongo pei o le whaalongo ke miso. O le ale mea ua tu ina atu o le ti apolo matau ai mai le tangata ia te tātou. O lau tatalo le atua ia e foa i mai le laulau faiva o le wa o oina. Ina ia o wiloa na wha mawhana whana atu i se upu i le ua tinga ina. Amene. I ia le atua ina ia e tatala o utalinga whaalongo ina ia o whaalongo longo e pei o e wa o oina. Amene. A ola te me whaatanga i lo tangata matatala lo loto i le atua ai te le itu ua lo maota ma lo lau. Amene. Se po amatangi e angi mai o a whaafita auli ma puapua ngai o mai e le ise upu le anga e alu atu i o tatou mutu. Amene. Aleluia. Pe a sao le mea te tatalo atu ai le atua. Pe a sao le mea tuku ai lo talinga. Amene. Me leo tala ta malo. I ia leli. O le mea leo wa o fai ai o mata e pei o le papa ala. Amene. A wawa o i loa e le wha maina au. Le tangata o lo sava vali ma le atua. Le tangata ua mala malama i puapua ngao le li whaola. Le tangata ua ia wha wawina le misiona Yesu Keriso. Amene. Aleluia. Ia sa tātou whaitawina le tai au le nei. Vi ia le li. A wawa o wiloa e le wha maina. A wawa o wiloa o lata lata mai e ova ia te au. O le na te tau wa mio tonuina au. O ai ea sefi nauma. Amen. Vi ia le tua. A o le teime sa o ilau tatalo. Sa o le me tu o ilau whaalongo. O ia le na. Na te au maia ia te i tātou lea. Tau wa mio tonuina. Na te ave sea le finau vale ia te i tātou. Amen. Vi ia le tua. E le wha maina ai tātou. Amene. I ia le li. O lalo lava e sa ili ai malo. Malu tai au wha le nganga. Moli moli atu mo o e sa moa i lo mota mo lo lao. Amene. Langa e tei meo o mai ei le ita. E ile tei meo o mai ei le ti ngā. E ile tei meo o mai ei le wha anoa noa ia te oi. Amene. Ona le mawhai le tātou ona tāo fiofi le ita. Le mawhai e tātou ona whaatonu tonu le mea o mai. Amene. Pe upo tuspa ia. A ita aua e te anga sala ai. Amene. Awane ingoto le lao e ita pea. Aleluia. O leisi ia le ua lua afe lua sulma le ono. Ala ita i le mena tupu le lua afe lua sulma le tasi. Le ua lua afe lua sulma le ono. E leo wha mangalo i le mena tupu lua afe lua sulma le lima. Amene. Samoa leo tātou iai le lua afe lua sulma le ono. O lalo lava e sa ili ai malo. Amene. E leo leita. Mai le upu ale tuspa ia ngai fai mail fata oto e lua sulma le iwa. Fai upu e lua sulma le lua. Pea fa pe sao e so e iau tus. Mai tala tuspa ia. O le tangata ita ngō fie na te whaatupuina le misa. Amene. A fai o aos tangata e ita ngō fie. E le iloa e ao na control o ita. Ma le iloa e ao na tāo fiofi le mea e wa ai e o matau le me whaalongo e o talinga. Ma ngalo ia te ao le atua o le na wala awina. O ao lao le tangata ea na te whaatupuina le misa. Ngai whai mele tala ale poto Solomona. O le tangata ita ngō fie. Na te whaatupuina le misa. Na te whaatupuina le lotoa.
na te whaateleina le solinga o le tulafono. Amen. Vi ia le ali. Nono winga e ita aua tanga sala i leanga o le ita e tupu mai ai le whamaualunga. O le ita e tupu mai ai le lotoa. O le ita e tupu mai ai le misa. O le ita e tupu mai ai le whaateleina o lea. O le soli e tātou o le tulafono. Amene a fe mai le tala al poto. O le tangata whaamaualunga. E whaamaualaloina o ia. Amene. Pi ia le atua. Al tangata e maua ia le loto whaamaualalo. O le tangata na e maua ai le vi inga o le atua. Amene. Pi ia le li. So, a ita, a one ngoto le lao e ita pea. Amene. A ita, aua e te anga salai. I ia le tua. Ia mali mea le fai mai tala al poto le tangata ita ngō fi. E leo fai mai e whaasanga ita. Amene. A ole ita le tangata whaaleanganga. Ole ita le tangata wai lona pu leo lona loto. Ole ita le tangata wa malamalama i lona atua. Ea. E na te wala au watu i le atua. E na te tuli vahe i le atua. E na te whaatonga i le atua. Matu ina atu i le atua. Lona whaafita auli. Amen. I ia le li. Mai ole ita fo i ele maua i se mea le lei. Hallelujah. Ele ia ma se mea le lei e maua le ipa. I le ita nga le ma lepe lepe i o mea. Amen. Mai fai lea e ita ua. Ka e ipu. Ma lepe le ta vale. Amen. Ko e supe a kon fafinge wale i lopo fe wanu wai. Hallelujah. Amen. Ele eise mea le lei e mau le ita. Momo le ita ngō fie. Langa ngā ita fo Yesu. Ele o fai mai la tuspa ia e le anga le ita. Ai fai mai o le tangata ita ngō fie. Na te whaatupuina le misa. Ma le tangata lo toa na te whaateleina le solingo le tulafono. Amen. I ia le li. Kei lo le si me ita i le tangata. O le fefe. O le pala ai. Amen. Na le mawhai leo nā lo i whaasanga i ma le tangata. Nga sau lea so o nga whai le totono le ai. Ma le pu lea le le iailo na loto. O na o ma iai leo le angasala. Tau wau i na whai ai ma le mea le fina ngalo i ai le atua. O na moni ai leo le upu o le poto. O le fefe i tangata. Amene. E tupu mai ai le mai lei. Aleluia. A o le tangata e whaatua tua ia Iova. Fe mai e whaamamaluina o ia e le atua. Amene. Nanga leo tato iai le vaitau ma le vaitaimi wa. Mahalosi mai ia le tele o mea whaasalavei o mea e sau le anganga o le neila lo lange e whaaleanga. Amen. Ai teilo. O lalo lava e sa ili ai malo. Ele o le whaailoa o lo wita i lunga o penga ta whaailangi. Amen. Ele o le whaailoa o lo wita i lunga o awala te le wawave ma whaailoa le mea nailo loto malo fina ngalo. Ma naia i o le tala perfecta o Isaia. Le atua fo i mai le lau whaiva o e wa o ina. Ta tala lau whaalongo e pei o e wa o ina. Ina ia o iloa na vato se upu whaamawhanawhana i le wa tinga ina. Amen. Vi ia le atua. Amen. So it's okay pa eita. Amen. Aia awane o tātou wang salai. Awane i ngoto le la o tātou wita pea. I o whaafia ngā ngoto le la. Ele i whaamangalo a o ilo usu. Amen. O leisi tangata ua lua spulu tausanga, tolu spulu tausanga, 5 spulu tausanga. Ele o mawhai o na whaamangalo.
e leo mawhai o ngā release. Ameni, leita. Pi ia le li. Ale fai mai le tala le ala apostolo Iakopo a. E le ia ma se mea le ia mau e leita. Ameni. Mai le tala ala apostolo Iakopo. Fai mai ia taitasi le tangata ma whaatalise o na whaalongolongo. A eita whaatalise ma whaalongolongo. A eita ia whaangese o na e tau tala atu. Pi ia le li. O le Iakopo mua fai po sumala iwa ma fai po lusu. Pi ia le li. O le tangata eita ngofi. E le ia ma se me mauai. Amene. Na o le misa wha maualunga. Le eise vi ingo le tua e mauai. Ma lepe ai a inga. Ngā o mea ma lepe ai mauai. Le ai ama se mehe toi le lei. Pea e whaatanga ina le ita i o tātou loto. Amene. Mai leo tala tuspa i el upo la apostolo Iakopo. O le ita o le tangata. E le tupu ai le ami o tonu mai le atua. Amene. Pi ia le li. O le mele ia tātou wa. Lafo ai ai. Upu ngā tuspa ia. Lafo ai ai mea ele elea. Uma ma mea leanga. Uma ai a tātou talia ma le loto wha maua lalo. Yeah. Le upu wa toto ina. Amene. E ma whai ona. Wha o leina ai o tātou anganga. Ma whai tātou mai ana i le upu. A whai o aos tangata ita ngofi. Amene. O ao e le ana i le upu. Amene. O aos tangata wha maua lunga. Pi ia le li. O aos tangata e wha tupuina le misa. O aos tangata e wha tupuina le ma wha teleina le solingo le tula fono. Pi ia le atua. A le whai meltala le apostolo Iakopo. A tātou wita, whaatalise o na whaalongolongo, whaangese o na tautanga, whaangese o na ita, a wai le tupu mai ai le ami o tonu mai le atua, i le ita o tangata. Amene, mai a tātou la fuai ai, mea ele lea ma mea leanga, sili umalawa. Ai a tātou talia ma le loto mawalalo le upu wa totoina i o tātou loto. Le upu wa umona o ina ai tātou. Amene. E mawhai ai. O na whaolaina ai o tātou anganga. Amene. Praise the Lord. O lalo ai sa ili ai malo. Tal tonu fo i o lua whaafea ngai ma se maunga o se whaafi tāuli le nei tausanga o tātou sāwalia. Ai teilo o lalo sa ili ai malo. E le o le pua ina i ala lo fina ngalo. E le o le whaasau i lunga o penga ta whailangi. E le o lo whaasoa atu i leisi tangata, ma leisi tangata. Teilo, anu se sa ai le atua lo whaafita auki. Wala au i le atua e peo le wala au le tangata o Isaia. Le atua fo wae mai le lau whaiva o e wa o ina. Tatala lau whaalongo e pei o e wa o ina. Ameni. Vi ia leli, ina ia mawhai ona o wha mawhana whanat i leo wa tinga ina. Amene. So leita, leisa mea le lei e maua leita. Mai se alta ngata ita ngofi. E o maleita ia ta itatou. Ai mawhai ona tatou whapeani. Tama. Soangi mai ia makua i o wika ili. Mea lea. Amene. Ona e mawhai lea. Ona e whaasoa, talanoa, whaafsangai. Te whaasoa i la ngona. Amene. Le ise fefe. Amene. Le angole mele le tupu le tele o tangata le teimili nei. E le mawhai o ngalo e whaafsangai ma lesi tangata. O ngā saulo le tau mawhai e whaise au wala e whaalwatu iailo na le fia malona ita. Malona mae, ameni. Ono le fefe whaafsanga in tangata. Ao le tau mawhai e saili le
le ha mi o tonu kom fai tanga tai sa ili longa sa ai tai lo le se me mo le fefe ai alu lai le pe on chacho ia le upo le poto le no watu ia to le fata auto na lo suma le iwa fe mai o le fefe i tangata e tupu ai le mai lei a o le fa atua tua ia Iova e fa mamaluina o ia e le atua e to atele la o esa ili le fai pule fe le fai taule fa tau lo suma le iwa fa upo lo suma luanga ila le fa upo lo suma le fitu tato te mau ai le mele tupu te milei ai le o se mea foi fa to atu fe me to atele ila to esa ili fai pule a o lo o ia Iova le fa masinonga o tangata amene fe mai o ea mi o tonu la tau te ino le tangata anga pio pio amene we vai e le moni mal fa maune le upo le tua a o ea mi o le anga la tau te ino i le ua sao lona ala amene o la la me mo wa pa fe ke fefe ke le fa sanga i malistangata fa so ia ilo langona malo manatu malo fina ngalo mele o ke lo fia ai so ala pule amene tatalo ile nganga o le tue o mailo no file mu ia ilo no to fi malie amene a foi te fefe te alu fa sanga i maltangata fe mailo tala tuspa ia ona tupu mai ile o le mai lei amene ngai saulo le fa al watu ilungo penga te failangi amene fa al watu to tono lo ainga fa al watu to tono o le sio mangal nei te yai ona o le me pito silio no fa nono ona afia i le o le to atele o tangata amen ai a vea i tātou mai fa tua ia Iova o ia le na te fa mamaluina i tātou amen Aleluia. Ke lo le si tali fai ngofia pe au o mai le ita, pe au o mai le fia ona ni mea wa ele fia ai po ni mea wa fai e tangata ia te oe, po ni tala wa fai e tangata ia te oe, po ni mea leanga tangata wa fai ia te oe. Mai tala tuspa ia, be still, file mu. Tu atu lau loto i le atua, ke lo e fai ia le atua mo oe. Pe a fai tātou te whaatua ia Iova, o na wha mamaluina leo tātou e le atua. Amen. Na ngala le fai mai fai upunga e losuma le ono le o le whata otona e losuma le iwa e to tele i la atua e sa ili i le fai pule a o loo ia Iova le wha masinonga o tangata. O ea mi o tonu la tau te ino i tangata anga pio pio. A o ea mi o leanga. La tau te ino i le ua sao lona ala. E whapenga la le. O leo whaatau nuu por kala mea le atua. Mea umma o lo tātou wawa ai ma mea umma o lo e whaalongo iai leo tupu taimine. Nanga leo a mataonga. Fulfio lisi whaapewhawhetanga wa umma na wawalo mai e le atua lan tuspa ia. E tupu. Amen. Aleluia, maluta au fale nganga mo e sa mo le atunu pele o lalo lava e sa eli ai malo. Amene. Ia fai tātou mai ana i le upu. Ai aua na ona whaalongo longo iai. Mai leo tala le apostolo Iakopo e whaasese ina i outou e outou. Amene. Awao le whaalongo longo le upu ai le ana i le upu. Mai leo tala tuspa ia e tusa o ia maltangata ua wawa ai le wha ata i ona lava mata. Na wha nau mai. Amen. Aleluia. Le tangata e wha longo ai le ana i le upu. Fe mai le tala le apostolo Iakopo e tusa ia maltangata ua wawa ai le wha ata i ona lava mata na wha nau mai. A ua wawa ai o ia te ia, o nalu esele o ia, ua ngalo lea. Ua ngalo ia te ia le winga o na mata. Pape na umatangata e whaalongolongo le upu, ai le ana i le upu. Ai le winga o le tala o le ana, o le usitai, ngawai, whaatino, le mea o lo fai mai e le upu a le atua.
Amene. O lalo lava e sa'ili ai malo. Malu tae au whaaleanganga mo oi. Moli atu mo oi. Ia taitasi le tangata ma whaatalise o na whaalongolongo. Whaangise ngese o na tautala atu. Whaangise ngese o na ita. Awai le tupu le amio tonu mai le tua i le ita o tangata. Amen. I ia le tua. O lalo e sa'ili ai malo. O le tangata lava leo Iakopo pe a tatou wo i le taupuna e ono tusi na Iakopo. O upu masoa ma upu e malolosi a. He mei o upu e wha umati ai, e wha leanga ina ai. Ameni. O na tupu mai ai leo o le aa. Ma le tele o whaafitau. Ia onga o le mamafa o upu ma le masoa o upu e whaonga e tangata le tele o taimi. Ameni. Le tātou te moli mawina. Le ale mele o tātou wawa aimo tātou whaalongolongo iai. Wa le aise whaatou whala inga i tangata. Wa le aise poto whaale atua i tangata. La tau te tau talai male amio tonu tau talai male awa. Wa le aise awa fata. A o upu malolosi ma upu masoa ia. E manu ai le fina ngalo o le tangata. E le ai eise vi inga o le tua. Mai le o tala Iakopo. E tupu mai ei le aa. O le tele o whaafitau. E mana ia la tatou o le Iakopo na lam tau poe onu. Mai le pēr moso teime whaitau. O le laulau whaiva. E pei o se afi. Ameni. O le whai mai e pei o se whaau penga o ea mi o le anga. Lewa, wa tui na atu lea, le laulau whaiva i o tatou i tū tino. O lo o le anga i le tino oma. Amene. Ewa i tū lou sa mua malau whaafonga i le anga le upo tu spa i o laulau whaiva i peo se afi. E pito i sili ono lai titi i le tino o tangata. Ai mawhaiona. E mawhaiona whaaleanga i na i le tino ato oma. Amene. Vi ia le li e fai mai e peo le afi e wha muina. Amene e wha leanga ina i mea uma. Pe ale mawhai ona. Pe ale mawhai ona leo ina o tātou laulau whaiva. Tātou toi fo ia le upua i saia e peo tātou. Ia ili tātou mautou ave le asone. I le atua foa i mai le laulau whaiva o e wa o ina moa. Amene. Vi ia le atua o a mai au upu. O malo losingi upu o e whaonga le taimi. Amene. O masoangi upu e ono wha o mati ai ma leanga ai le tele o tangata ma tupu mai ei le aa o le tele o whaafitau. Amene. O se toi wha manatu fo i moa. O se toi whafangu fo i moa. Wali i whaife au. O le lei au upu o lo e tautala. O manua seisi au upu. O maua i se vi inga o le tua i au upu. Amen. Le angai whai mai o tātou upu. E saui o tātou laulau whaiva e pei o le afi. E pei o se whaau penga o ea mi o le anga. Amen. E le anga o mai lea. E le anga o mai le tino. Amen. O se me siliona whaala taina. Amene. O se me siliona whaole ole. I ia le ali. Hallelujah. O a mai upuolo o e tautala. O wha malosia se anganga i upuolo e tautala. Amene. Awani avea tātou upu mani upu e ta lepe ai ma whaaleanga ina ai le tele o tangata. Ma avea o se aa e tele ai whaafita auli. Amen. Ni ia le atua. Ia tautua nā tātou upu o lo tātou whaonga ina.
le o tātou wawai, tātou whaalongolongo, le matau tio upo lo whaongaina le tō tele o tangata. Ameni, au le mea pito sili o na whaanoa noa. Fe meile o le tala la apostolo Jakob, o le laulau whaiwa la vale tasi. Lea tātou te viviki ai lea tua, lea fo i tātou te whetuku ai tangata, ua whaia e fo linga i lea tua. Ameni. Aleluia. E matua i whaanoa noa le loto maleanganga, tātou umalawa, pe a tātou whaalongo i tangata o whaongani upu masoa, ni upu malolosi, ni upu leanga. Amen. Nang ole laulau whaiwa lava lea le tātou te a, viviki ai lea tua, mo tātou whawhetai ai lea tua, a lea whaiwa tātou whetuku ai tangata, tangata ua whaia e fōlinga i lea tua. Amene. Penda ole tala lea l'apostolo Jakopo a, fe meile tala le tuspaia eluai mai le mutu e tasi le viviki ma le whetu. Amene. A ele i whaia whapena e le tua lea, le laulau whaiwa le tangata sei tūlo. Ngā le fe meile tala tuspaia, o le puna fo i e puna mai ai, ia le ola, le vaisua malie, a le ua puna mai ma le vai o ona. E vai le moni ma wha maona le upo le tua. Pe a leo ina le lei o tātou laulau whaiwa. Pe o tātou le ole atu le tua e fōi mai, le laulau whaiwa o e wa o ina mo i tātou. Ina ia mawhai ono tātou wha mawhana whana atu, i se upu i e ua tīnga ina. Ameni. Ia, kai pe ia upu ale, o tuspa ia e mawhai e le mati o na fua mai o se oli. Amene, e mawhai e le vine o na fua mai o se mati. Aleluia. Olea, ole laulau whaiwa lewa lea le tātou te vivii ai, le o tātou te whituku o tangata. Le palea li o ngā nuenga fua le tua, o le tangata na whaia e le tua i lona whaatusa. Amen. Hallelujah. Ia le tua, maruta eo whale nganga muli atu mo oe sa mua le atu no pele, o le whaafitai le loto i le tua, o le whaamanatu mai e le tua lana upu mo i tātou. Ina ia whausia i pēa i tātou. Amene. Me ia tātou la ngona le ia le o tu la fo ina i tātou e le tua. Amene. A ia tātou maua le poto, ma maua le malama. Ina ia mawhai o nā. Ona tātou a vatu le a mio le i tangata. A vatu le anga manu i tangata. Maua le poto wha le tua tātou te a. Tātou te au na toa i tangata. Amen. I ele a whaia ia te i tātou le misa malfina wale. Amen. Ona le ai leo se vi ingo le tue maua ia te i tātou. Mau tātou whaaleanga ina i tangata i toa te. Amen. A ita aualeanga sala. A ia vave ona fo ia al whaafita uti. Kasi la lea mea o tupu le vai tauma le vai taimi le nei. E leo se mea fōfo. Amen. O le tele o tangata, o lo ta ofi mea na tutupu i le se fulu tausanga ua mawai, luas fulu tausanga, po le alava le umi, o le whaafita uli na le iai, o le alava e fau wa le tausanga, fau le savalinga, ai le o mawhai e le tangata o na tu ese, le mea na tupu i tausanga e fia. Le ala e whai ma avenga, e whai ma amo, e whai ma polonga i tangata. Ono le ai o se mata upu o le wha mangano. Amen. Mai leo tala tuspa ia, o le ita ngofi. Amen. E le ia mase me maua ai a whai tātou te ita, aua le ansala. O le me fia wha malosi mo tātou Samoa, ia vave ona fo ia le wha fita uli pe a tātou ita. Amen.
nofo i lalo, mafau i le tua, whaapoto mai lau a inga, whaafsanga i whaasoa manatu malangona, aua ne ngoto le lao ita pea o tau, amen. Ia ale mele iai, o oso nge ale la mangoto, oso le la mangoto, oso le la mangoto. Amen, aleluia. Awhai mai, aua ne i ngoto le lao ita pea o tau. Au tau ita, aua le anga sala ai. Aua foi nei tu wina to o tau se mea mautu walti Apollo. Amen, o le se ika lo wa aila ia waenga ia i mea o te. Se i longa lai, amen, tau i masui. O tau mwhai e whatau nuku le mewa, he mai aua ne o tau tu inatu se mea e mautu walti Apollo. Amen. Mana ia le, whamanatu mai o le upo le atua mo i tātou le asu. Amen. A tātou ita, aua le ngsalai. Aua le ngoto le lao ita pe i tātou. Aua ne o tātou te talaina se whaito toa. Aua ne o tātou tu ina atu. Se mea e mautu o le ti Apollo i ata i tātou. Amen. I ia le li. A ia tātou wa. A ia tātou maua se mea a vatu i leo wa matiwa. Amen. Aua ne i alu watu se upu leanga i yo tau ngutu. A o le upu le lei ate e ai mea e au ngā i tupu ai le lei i e o whaalongo i ai. Nā lele mana i o le upu o le apostol. Te maua i le efesol na e wha a o lona whai upu e lua swuma le ono. Amen. Aua ni alu watu se upu leanga ai o tau ngutu. Na o le upu e le lei ate e ai mea e au ngā i tangata e whaalongo. E tupu ai le lei e whaalongo i ai. Amen. Ai aua fo i tātou tea. Aua fo i tātou te whaati ngā i le ngangapa i o le tua. O lewa umo na wha mau whailonga ina i tātou. Se ia o le aso e whaola ina ai. Amen. O lalo lava e sa ili ai malo. Mai leo tala la apostolo i e tea mautou upu whaafiu malapa. I ia le li, o risi a ika so le makaukia o upu e whai i whanau. Malo losi o upu e lafo i whanau. Amen. Ao tangata e vivi i le atua, o tangata e alanga i le atua. Aua ne i alu watu se upu leanga ai o utongutu. Na o le upu e le lei. E atia e ai i mea e au ngā i e whalongolongo. So se upu e pa uma i lo fufonga. Ia mana tua lele. Ia au ngā i tangata le whalongolongo i ai. E tupu mai ai lea. E tupu mai ai le lei i e whaalongolongo i ai. Amen. Ai a whai alu atu se upu leanga i o tātou ngutu. Me leo tala tuspa ia o tātou whati ngā i lea nganga pa ia o lea tua. O le na wha mauwha ilonga ina i tātou. Amen. Me leo wha malosi ia tea ma o tau upu whaafiu malava lotoa o le ita o le leo tele. Amene o le upu leanga. Amene atoa ma le loto leanga o malava. Ai maa ngai e alfa o manga o lupo le apostolo. A ia o tau feanga le le ia. Ia o tau fe muti vale ai. Ia o tau fe alo lo fai. Ia o tau fe faa manga lo ai o tau. Faa pei o na faa manga lo ina o tau e le atua. Iake riso Yesu. Amene. Amene. Sui la ngono le ita i le loto wha mangalo. Sui la ngono le ita i le loto alofa. Sui la ngono le ita i le anga le atu. Amene. Alo ese ma ila tau o lo o iai wha fita au di o le ita. Nanga i mawhai o ngā. PC a ita tau pia whai tātou te le alo ese. Amene. I ia le atua whai mai le tala ale poto i le whata oto i lua suma lua.
Alon fai pe lua suma fama lua suma lima. Aua nei fe faua wai ma le tangata ita ngofi. Aua foi lua te o ma le tangata lotoa. Ina nei e faa o ao iona ala. Amene, ona mauai leo loa nganga i le mai lei. Amene, wai le moni ma fa mao le lupo le tō. Aua nei fai oe masola tau o e feta ngofi lima. Pe fai oe ma moni mewa ai ta lafu ai. Amene. Malu tae au fale ngai. Amene. O lalo lava e sa ili ai malo. Amene. O se mea matua ia ta mai tele. Le le amana ia inga. O mea leanga tangata e whaasanga mai a te oi. Amene. It is wise to ignore people do against you. Amen. Ole mafau fau o tangata. E whaangise ilo na ita. A o mai mea leanga, o mai mea matu ia e whai e tangata. Mele tala al poto, ole mafau fau o tangata e whaangise ilo na ita. E walele ma le moni ma le wha maone le upo le tua. E le ufai mele upo le tua e leanga le ita, pe whaasa le ita. Ai a o mai le ita. Ole mafau fau le o tangata poto. E whaangise ilo na ita. A whaila e loa ea o whaangise lo wita pe au o mai le ita. Pe mai o le vi inga le nao le tua. Ina ua le mana tua e lea tangata. Lona anga le anga ina. Amene. Vi ia leli. A vai o te le ilo no whaangise le ita pe au o mai. Ona le maua i leo se vi inga o le tua. Ma tātou whai ai a tātou whai unga. E le tusa ma le fina ngalo le tua. Amene. Me leo le upuna al poto i le whata otolo mta upo e sfun ma le iwa. A olon whai upo e sfun ma le tasi. O le toa sao le tupu. E tusa lea ma le tangi o le leona ta anoa. A olona alofa. E tusa lea ma le sau i le mutia. Amene. Vi ia le ali. A o mai le ita. Whaangise. O le tangata mawhau le lei, nofo i lalo, ma tō i nā atu lona loto i leli, e i loa no whaangise lona ita. A tātou i loa lao no whaangise pe a o mai le ita, whai mai o na vi ia leo le atua i a tātou whai unga. Ma maua lunga le fina ngalo le atua, i mea tātou te whaia. E le ngata e vi ia le atua, to e sa o lau whai unga e whai pe a whaangise lona ita. Ai a whai o tātou o tangata ita ngōwhie. O tātou o tangata e whātupuina le misa, ma le lotoa, ma le soli tū la whonu. Amene. Ma luta e au whaale nganga mo oi. O lalo lava, sa ili ai malo. Amene. Whamanuia mai le tua ia te oi le ne asu. Whamanuia mai le tua le whaua wino tiu te mawhaiva le ne asu. A faisau te talo, mana ia fori te talo lea Isaia. Lea tua, fo wae mai le lau whaiva o e wa o ina. Ta tala lau whaalongo e pei o e wa o ina. Ina ia mawhai ona o whaamawhana atu. I se upu i le ua tinga ina. Ia e whangua mai au i le tae au, ma le tae au. Ia e whangua o talinga. Ina ia o whaalongo longo e pei o e wa o ina. Amene. Vi ia le li. Le tatalo le tangata na ia manatua puapua ngao le li whaolo. Amene. Vi ia le tua. Whamanu ia le tua ia te oile ne aso. Mai tala tu spa ia e lata mai le tua i e loto momomo. E lata mai le tua i e loto nuti momoia. Amene. A o le tua le na. O le na te tau wā meo tonuina i tātou. Tātou te le fina o vale ai. Tātou te le fia whaalia lia ai. Tātou te le wha maua lunga ai. Aia, o le atua le na. O Yehova, o le atua o Samoa. Na te whesoa soani i a te oi.
Fe mai la i o tala i saia o ai ea se na te whaasalaina mai. Amene, e pala i latou umai pe o le ofu. E aina e le monga monga, le tangata whaamagalunga, ma le tangata mioleanga, ma le tangata le loto whaamangalo, ma le tangata taui masui. Tale tu la suma lua le tatou ai maino e mauleala, ta pena ina e sunga le whaafengainga ia fiu, ia e mole atu whaafetele, ia e le mafutaino le tatou maluta e au whaaleanganga, ia mo mole atu mo oe, ia wafo i wei ainga mai tau mafo nia uli, o lalo lava, e sa ili ai malo. Tale tu la tasi o le tatou porkalame, whaungangana o le malo Israelu, ta pena ina e le sunga le whaafengainga, ia ti lau lelei, ma le whalitua ia vailoa, ia ona tatou sawa vale toi le tatou soul food i le tulai lua tautua ma le unanga tatou soul food ia o lo tapena ina e tofine ia kika all the way from Samoa ia e maise o tatou manai o le manawa ngaluenga taulanga fiafi le tale tulai lima ia ma whaasolo solo tu el tatou lao ai o le tupu le fiafi ana nei ia tapena ina i le sunga le apostolo ma le sunga le whawhiangainga ia taisia ia o tatou porkalame whaatulanga na o le yaso mo moli atu whaaftaitele i lo taimi whaavonoina whaamanuia tele le atua le whaauwino tiute ma whaivo le nei yaso ia i fo i leanga le lei o le tua i le whenga iai ma ngā luenga meise whai o le te anga i le whanua te anga i le sami ia tautua nālu saunga le mu tautua nālu soifua malolo ina ia a wā le tatou wholonga o le whaatotua o le tatou ngā lulue ai ia le afo se upu le ase tala o le longo malia e lau whaafonga ia e matua atu i lau titi whaitama le tautua ma le aunanga ia o lau tau au auna Pastor Mike tautua ma au auna mo oi Samoa tatou wheloa il manai o le manawa ngā ruenga. God bless. Shalom. Shalom.
tau tuanga Molo wala whalenga E wha amalosi ai o uso I lau malanga 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 飞美嘅你聲啊！